Et siin ma küsiski alguses Arnold Sinisalut, et mis te arvate Elin Kergambergi väitest, et meie õiguskorras on piinamise mööndus olemas ja siis kommentaari, et kas ja mil määral on teie arvates piinamises kasu ja millistes olukordades võib sellest kasu üldse olla? No vot, ma ei ole konkreetselt selle Eeriku mõttearendusega tuttav, võib-olla siin on nüüd mingi möödarääkimine olnud, aga jätame nüüd selle kõrvale, et ma isiklikult arvan, et see on ju ajaloos uuritud ja teada värk, et ega see piinamine tegelikult ei anna adekvaatset informatsiooni. Me kõik, paljud on ju lugenud neid NKVD ülekuulamisprotokolle, mida meie kaasmaalastega on tehtud, et lõpuks ju kõik andsid piinamisele praktiliselt järgi, kirjutasid alla, millele iganes, eks on ju. Et no demokraatlikus riigis, no ma ei kujuta ette, et on arutletud filosoofide poolt, et kuidas käituda olukorras, kui kellegi elu on ohus ja on võimalik võib-olla seda terroristi nii-öelda füüsiliselt siis mõjutades panna rääkima või lõhkeseadletis kätte saada ja nii edasi. No ma ei tea, annaks jumal, et selliseid olukordi ei tule, aga et ma ei usu, et see saaks anda mingisugust kvaliteetset informatsiooni. Ma hämmastusega jäin mõtlema, et kus pagana olukorras ma võisin küll seda väita, et meie õiguskorda on piinamine sisse kirjutatud. Ma kindlasti see, et selline võimalus on olemas. Ma isegi ei oska, ma tean muidugi seda, ma olen arutlenud nendel teemadel, võib-olla ka tudengitega ühte omaaegset Saksamaa kohtulahendit, tuntud kohtulahendit, siis kommenteerides, kus nemad tõepoolest ju ka kasutis seda. Seal oli mingisugune, kas mingi laps kuskil oli röövitud ja mingid ohud olid seal, kui ma õigesti mäletan. Ja seal lihtsalt kasutati ja tekkis ka tõsine diskussioon, et kas piirsituatsioonis võimalik. Et ma võisin küll sel teemal arutada, aga ma ei oska öelda, et meie mingisuguses õigusnormis oleks see kirjas või mingis seaduses. See piinamus, seda ma küll nagu ei oska praegu, et kus küll. See oli meie omavahelis vestluses, on lindis, ma võin selle... No... Süüdistusmaterjal. Et mina sain sellest niimoodi aru, et põhiseadus võib teatud olukorras sellist asja isegi lubada. See oli, ma saan aru, teie mõte. Kas te jääte selle mõtte juurde? Ei julge nagu praegu seisukohta praegu võtta. Ma kujutan ette, et meie situatsioonid, no pigem peaks nagu Arnold teadma, meie situatsioonid, mis meil ette tulla võivad, need võivad olla nii pagana keerulised, me lihtsalt ei suuda kõike ette näha. Aga et kuidagi praegu öelda niimoodi, et meie õiguskorras on see sees, seda ma küll ei näe. Küll aga ma arvan, muide jah, väga hea küsimus, küll aga ma arvan seda näiteks muide, see kandub veidi mujale, näiteks võtame pronksiöö. Siis on ka minu teada, ma ei tea, kuidas nüüd Arnold sinu firmad on arutatud, et mis läks seal kehvasti. Ja selles kontekstis ma olen kuulnud arutlust, et õige oleks olnud need võimalikud ninamehed lihtsalt rajalt maha võtta, kinni panna, vaatamata sellele, kas nüüd otseselt võimalusi legaalselt selleks oleks olnud või mitte. Et see ei ole nüüd piinamine, vaid see on veidi teine situatsioon. Nii et ma arvan muide, et täiesti, seda ma arvan, et pean täiesti võimalikuks. Et on mingi selline situatsioon ja sul võib-olla ei pruugi olla alus tema vahistamiseks, aga lihtsalt vältimaks julgeolekuohtu, sa astud sammu ära. Ja võib-olla ma seda Eerikut nii palju täiendaksin, et jah, see on täitsa õige diskussioon, mis omal ajal oli, aga jah, tuleb lihtsalt kahetsusväärselt öelda, et ega ei olnud poliitikutel soovi tegelikult seda pronksiöö asja põhjalikult lahata. Jah, selline olukord oli, kus oleks saanud mingisuguseid liidreid sealt maha võtta ja nii edasi, on ka mul isiklik kogemus aastast 1999, kus midagi sarnast sai rakendatud seal Kentmani tänaval, kui protesteeriti USA saatkonna ees ja seal inimesed rahva seast näitasid ära need provokaatorid, eks ju, need sai politsei poolt rahulikult sealt ära viidud ja see asi lahtus ära. Aga eks see pronksiöö, et need õppetunnid on tegemata mõnes mõttes, et jah, tehti küll õiguslikku lahendeid ja nii edasi, aga et miks nii ja miks naa ja see oligi väga keeruline situatsioon, et uus valitsus
Venemaa surve, kõik kokku, aga see on ikka pikem jutt, et aga nüüd selle piinamise juurde tagasi tulles, et noh, ma jah, ütleme, et teabehankes on see selgelt keelatud, siin ei ole midagi rääkida, aga minu meelest kriminaalmenetluses on ju väga selgelt, eks on ju see enamgi veel, et kas me siin peame piinamise all silmas ainult füüsilist tegevust või ka noh, vaimne kurnamine võib olla teatud mõttes piinamine, eks on ju. Et noh, ilmselt küsija pidas silmas pigem sellist füüsilist jõu kasutamist, piinamist, et noh, võib-olla sama mingi lapse elu ohus kinnipidamisel, kui need politseinikud seda olukorda aduvad, noh, seal võib juhtuda, ütleme, kinnipidamisel igasuguseid asju, eks on ju, et inimene osutab vastupanu ja käsitleb seda kui piinamist, eks on ju, nii et need on jube keerulised teemad, et kas püha eesmärgi nimel on kõik lubatud, et ma pigem ütleksin, et ei. Euroopa Inimõiguste Kohtusse ju jõudis pronksiöös lahend, kus Eesti riigile heideti ette piinamist. No jah, noh, see oli nüüd hoopis ikka midagi muud, mida seal piinamiseks peeti, eks on ju, et see piinamise vastane konventsioon, et seal on ka suhteliselt lai tõlgendus, et mina sellest etteheitest aru ei saanud, aga ega kõik Euroopa Inimõiguste Kohtu lahendid ei peagi meeldima.